bakhulume ngathi bangcono kunathi. Why besibambela amagqubu la ikasi, isifiso ukuthi siphumelele siphumela ikasi. Iningi ngathi leyo mentality abayi-adapti, mara why vele mangenza kuhle intondo kuwe nje igcwele. Mangihluleka iningi lena ulivele hleke, kuyomsiza ukuthi ngithathe isihlalo ngeningimele. Inhliziyo ixoxa yonke indaba umlomo ungakawuvuli, uzenza umuntu oright inhlolo yagika ibozi. Iqiniso ubolimele ungadidi uhlale phansi, iqiniso kukangaki ngizehlulela, sekukangaki ngithi ngizohlulela, sekukangaki sekukaningi kukangaki ngizehlulela, sekukangaki ngithi ngizohlulela, sekukangaki